ʻAe, aloha nō kākou e nā hōkū lamalama o ka lani lipolipo o Hawaiʻi nei a puni. Mai ka ʻele kū a ka ʻele moe, mai ka ʻele lani a ka ʻele honua, eia hoʻi mākou, ka poʻe hoʻolaha o kēia pule, ʻo wau ʻo Puakea. ʻO wau nō kēia ʻo Hauʻoli Akaka. A wau nō kēia Pua Tuti aloha mai kākou. ʻAuē, ʻaʻole i ʻā ʻia. Hana hou ke ʻoluʻolu. ʻŌlelo hou. ʻO wau hou nō kēia Tuti aloha mai kākou. ʻAuē, ua ʻapo ʻia. Ia, ua hoʻi mai au i ka pule aku nei aia au i Kauaʻi, a ua hoʻāʻo nui hoʻi māua ʻo Ipo e hoʻolohe i ka papahana nei. Eia naʻe, ua hiki lohe i ka hale, a ʻaʻohe lekiō o ka hale. No laila, ua hoʻi aku māua i loko o ka ke kaʻa, hoʻā i ke kaʻa, ua aia māua i luna o Kōkeʻe. So, pōhihihi ka leo, nui kēlā kanikani, akā ua, ua noke hoʻi māua i ka hoʻolohe ʻana, a ua lohe ʻia kahi ʻāpana pōkole. Ua haʻo nō wau iā ʻolua. Ua haʻo ʻia ʻoe. ʻEā. So, eia hoʻi kākou, maikaʻi. A, eia naʻe, ua ʻōlelo iho nei ʻoe, e Tuti, e hoʻi ana ʻoe i Kauaʻi. Pono ʻoe e, e mihi mua aku. No ke aha he noho paʻa i Kauaʻi? ʻO ia ka. Noho paʻa no ʻelua pule. Oh, ʻelua. Paʻa. A laila, hoʻi mai no ka papahana, hoʻi hou. No ka papahana nei. ʻAe. ʻAe. Haʻo nui ana māua iā ʻoe. E nele ana māua iā ʻoe. Kana ke ʻauana paha kēia wahi iʻa nei i kēlā moku, a kēlā moku pāpā ʻia e ke kanaka ʻē. ʻAe. Hoʻi ana ʻoe i Niʻihau. Inā, inā hiki. Inā hiki. Noi haʻahaʻa ana wau i nā haku o ka ʻāina inā hiki ke hoʻi. A hiki anei iā ʻoe ke lawe pū me, lawe pū mai iaʻu? I kuene hoʻi nō. ʻO lawe iā kākou a pau. Hoʻomoʻa wau i kāu ʻai. ʻEā. Manaʻolana wau hiki. ʻAe, manaʻolana wau hiki iā ʻoe ke haʻi mai a hōʻike mai iā māua ka leʻaleʻa o kou noho ʻana. ʻO ʻae, hiki nō. Ke hele kēia. Well, e haʻo nui ana. No laila, ʻaʻole paha ʻoe i ʻaneʻi i kēia pule aʻe? ʻAʻole. A pehea ia pule aku? A ia pule aku pū. A ia pule aku. ʻO ia paha. Oh, mehameha. So, pono e mahuʻi iā ʻoe ke ʻike ʻia kou maka. Akā, kelepona mai wau mai Kauaʻi. Hoʻohiki. ʻAe, kelepona. Kelepona mai wau. ʻAe. Hiki ke kelepona collect ma kēia ʻaʻole ʻAe, hana wau no hoʻokahi hola ma ke kelepona. Mahalo iā Grace Pacific. Loaʻa ke kālā. ʻAe. No laila? No laila. Hiki nō. Okay, well, pono ʻoe e noho maikaʻi ma laila, hoʻomaha pono, a hoʻi mai me ka ʻeu. ʻO ia ana, ʻo ia ia. Pehea lawe ana ʻoe i nā keiki me ʻoe? Aia nō lākou i laila, kēia manawa. Me kou māmā, kou māmakua. ʻAe, me koʻu ʻanakē. Aia. E ma hea ko lākou wahi noho? Ma mea, ma Makaweli. ʻAoʻao o Waimea, ʻae. Ua kāʻalo hoʻi māua iā lākou kēlā pule aku nei, no ka mea ʻai au i ka Pōʻalua ma Makaweli. ʻAe. Oh, mamake wau e aloha aku i kēlā poʻe kūpuna ma ka hālāwai. Ua mālama ʻia kahi hālāwai ma laila me Emalia Licayan, a me Loke. Kaliloa. ʻAe, Kaliloa. A ke kāne a Licayan, ʻo ia hoʻi ʻo Patrick. E. ʻEu ʻo ia, he Pilipino ʻo ia, ʻōlelo mai ʻo ia, he Aborigine. Eia naʻe, ʻōlelo ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, Kamaʻāina wau i ʻeleu kēlā ʻo inoa, he ia. haku mele ʻo ia, ʻeā, Emalia Licayan. Ua haku ʻo ia kahi mele no kēlā hui mele, ka hui pūhala. ʻO ia paha, ʻO ia? ʻo ia paha. Oh, ʻaʻole wau ʻike. ʻOlu, ʻolu hoʻi ʻo ia. ʻAe, ka, ka tita kēlā mea a Lolena. ʻAe, ʻae, hiki ke ʻike ʻia ma kona maka, ʻeā. ʻAʻole wau ʻike ʻo wai ke kuaʻana, ʻo wai ke keikeina, a ʻaʻole wau nīnau. ʻO mea, ʻo Lolena ke keikeina. ʻO ia. ʻO Emalia ke kuaʻana. ʻEā. Wai aʻe i kēlā hālāwai? ʻO Alita Kaʻohi. ʻO, ʻae. A ʻo Jimmy Burgess hoʻi kekahi. Maikaʻi. Ua maikaʻi ka hālāwai. ʻOluʻolu hoʻi. Mahalo hoʻi iā ʻoukou i ka hoʻokipa ʻana mai iā māua. Ua nanea. ʻEā. Nanea nei kēia e hoʻolohe kēlā lipine. ʻAe, ʻae. ʻO Aunty Loke lā ʻo Aunty Emalia. ʻO ia nā mea ʻōlelo nui. Nui Ke ka kōkua mai ʻolua nei. manaʻo. ʻAe, ke kōkua mai nei ʻo Tuti iaʻu kēlā hana. ʻO Beauty Hula kāna i haku ai. ʻO ia. ʻEā. Ia nā mahalo ʻeā, Emalia Licayan. Hiki paha ke hoʻokani i kēia pō. Hiki nō. Okay, i wahi mahalo nona. Mhm. ʻEā, no ka mea, nui koʻu mahalo. ʻEā. Hiki nō. ʻAe. A, maikaʻi, maikaʻi. Akā, he poʻe hoa kipa hoʻi ko kākou kēia pō. ʻAe. Mahalo. Ua lako Mahalo. ka hale. Lako nō. ʻO mea mai kekahi, oh, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe, no ka mea, ua kelepona mau ʻo Tuti iaʻu. Ua koi kēia. Ua koi ʻo ia No iaʻu. ke ana wau i ke koi iā lāua iā A nei. ua wehewehe au, ma muli o ko mākou kamaʻilio nui ʻana, ua ʻōlelo pinepine pono e kono aku iā Erika Anana a me kona hoa ʻo Walter Paulo, a eia hoʻi lāua i ʻaneʻi Ua kēia hiki pō. mai. A, mahalo iā ʻolua. ʻEā. A, hiki ke hāʻawi iā lāua i kēia ipu hoʻolele. ʻAe. ʻAi, ua puka. Haki ʻia. Ua lele ka ipu hoʻolele leo. Okay. Hiki ke lohe ʻia mai laila. Oh, kaila kākou. Pehea ʻanakala Kaʻanana kipa ai a ke hoʻolauna mai iā ʻoe? Yeah. ʻO wai lā kou inoa? ʻAe, aloha mai, ʻo Kaʻanana kuʻu inoa. A no Miloliʻi au, ka ʻāina lawaiʻa, ka ʻāina lawaiʻa ʻōpelu, nā ʻano lawaiʻa like ʻole. Aloha, aloha mai, e, e, kuʻu inoa e Keliʻiokekai Paulo, mai nō, mai Miloliʻi nō, a, A noho wau i Pearl City kēia manawa. ʻO ia, ua neʻe ʻoe. Yeah. 40 makahiki. A pehea ka lawaiʻa ʻana ma Pearl City? Ah, a i kēlā wahi. Mina, mina. Poʻe, poʻe hale wale nō. Kēlā ʻano iʻa, ʻelua wāwae paha e. Yeah. Yeah. Kēlā ʻano iʻa. Yeah. A, e, Eddie, noho ʻoe i Miloliʻi kēia manawa, a i hea lā ʻoe e noho nei? Aia au ke noho nei i Honolulu nei, akā hoʻi mau ana nō au i ka ʻāina, ʻike ai i ka ʻohana, a hele nō lawaiʻa. A me ma ʻaneʻi, hele mau ana nō māua me Paulo i ka lawaiʻa i Waiʻanae a i waho nei i Honolulu nei. ʻEā. ʻAe, he papahana kā ʻolua ma Waiʻanae, ʻeā? Kōkua ʻoe i ka poʻe keiki ma laila. A. ʻAi ʻŌpelu Project, eh? ʻAe, ʻae. A ma kahi o kēlā hale ʻehā, ʻehā, ʻelua. Kaulana kēlā hale i ma Waiʻanae. ʻO kapa, kapa mau ʻia ka 442nd Building. ʻO ia? A i koʻu wā i neʻe aku ai i Waiʻanae, 20 makahiki aku nei, ʻo kuhi mau ʻia ʻoe e hele, ʻo hele ʻoe i ka hale ʻehā, ʻehā, ʻelua. Ua manaʻo au, wow, i hea lā ka hale ʻehā, ʻehā, ʻekahi? A pehea lā ka hale ʻehā, ʻehā, ʻekolu? No ka mea, ʻaʻole wau i lohe i kēlā pūʻali koa o ka 442 hoʻi, ʻeā, nona kēlā inoa. So, aia ko ʻoukou wahi hana ma laila? Ma ke. A, ai ma laila, a mai kēlā we, a i uka nō me, me a Kaʻala. Ah, ka, kau Hana like papa loʻi. mākou me Eric Innes, a Puanani Burgess mā, hana like mākou i laila. Me kēlā kau papa loʻi? ʻAe, kēlā kau papa loʻi. ʻEā. ʻAe, ʻae, i, i kēlā ʻaha, a ua hele aku nei ʻolua i kēlā ʻaha ma Waiʻanae, ʻeā? Walter, he aha ke ʻano? Nei, yeah. I nehinei, ʻeā. ʻAha kalo. ʻEā. ʻAha kalo, poʻe mai uh, Maui, kekahi mai Molokaʻi, a La France mai Kauaʻi. Kauaʻi. Oh. A kekahi mai Honolulu nei, mai uh, Waihole. Poʻe like, uh, ʻo wai, ʻo Ropoon. Ropoon, ʻae. Oh, ʻae. A Keoki, Keoki Fukumitsu. A poʻe ʻohana o Kamaka. Kamaka. Yeah. A kekahi mai Waiʻanae. A ua hele anei kekahi mai ke kulanui, kēlā Kānewai, ka kau papa loʻi o Kānewai. Kānewai, Kānewai, kēlā. ʻAe, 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 yeah. No ka mea, hele mau lākou. He aha kāna inoa? A Kānewai, Kānewai. Yeah, ka papa loʻi o Kānewai. Yeah. Ka keiki, ka keiki e mālama nei i kēlā wahi Wahi ʻo wai? ʻAnalū paha. Ua hele paha ʻo ʻAnalū, ʻo. Keiki aku. Keoni Fairbanks. Ah, Keoni. Keoni Ma mua loa o Keoni. Ke manaʻo hoʻokahi keiki haole. E a Lolena, Lolena. Lolena. Lolena paha, ʻeā. ʻO ʻaina nō, a me kahi keiki ʻano a. Kapu. Kapu, kona inoa. A ua manaʻo wau ʻo, ʻeā, ʻo Makalauna paha kekahi, Makalauna Feliciano. ʻEā. ʻO Pancho, ʻeā? Oh, ʻeā, Pancho. Loaʻa Pancho, kōkua ʻo ia, ʻeā. A me ʻAnalū, nui ka poʻe keiki e hana nei i laila, mālama i kēlā wahi. So pehea kēlā ʻaha? Maikaʻi, yeah, ʻaha maikaʻi, yeah. E hui ana nei lākou i kēlā pilikia e loaʻa nei i kēlā ua he aha kēlā ʻōpae. Kēlā ʻōpae Pākē, ka mea ʻeli i loko o ke kuaona. ʻEli i loko ke kuaona o ka kalo, ka mala kalo. ʻAi ka kalo. ʻAi ke kalo. ʻAi ke kalo kekahi. Kēlā ʻōpae Pākē. ʻŌpae me ke mea kēlā, he aha kēlā snail hoʻi, he aha ke pūpū snail kēlā. A kēlā ka mea a lākou, a ka lākou i hui like e mea ai e pehea lā e hiki ai i kēlā ko kākou hui like mai a e nānā he aha ka mea i hiki ai iā kākou e mea hoʻoponopono ai i kēlā mea. Kēlā ka pilikia o ka poʻe māla kalo kēia manawa. Ka wā ma mua, ʻaʻohe, ʻaʻohe kēlā ʻano mea pilikia. A i kēia manawa, nā ʻano mea like ʻole e komo mai nei. ālai hoʻi ka hōʻolu ʻana i ke kalo. ʻEā. O pehea, ua hū kekahi mau manaʻo maikaʻi no kēlā pūpū a me ka ʻōpae Pākē? He, he mau manaʻo ko lākou, he aha kā, kā lākou e hana ai? A ʻaʻohe lākou i mea, ʻaʻohe au i maopopo loa he aha lā ko lākou mea e hana ai i pili ai i kēlā mea, e hoʻopololoi ai i kēlā pilikia. Hiki ke ʻai kēlā ʻano pūpū loiʻi, ʻeā? Ua ʻai wau i koʻu wā kamaliʻi, ū, ʻono loa. Ka pilikia nui ka lepo, pono e holoi pono. Holoi, holoi pono me i loko wai. ʻEā, ʻo ia kāu i ʻōlelo ai ma mua, ma mua o ka papahana, he meaʻai Palani kēlā, ʻeā? He aha lā, hana ʻia me ka waiū paka, me ka ʻakaʻakai pilau. ʻAi punahele a ka poʻe Palani. ʻAi punahele kēlā nou? A, ʻono wau, kekahi manawa, ʻono me kekahi inu. A pehea lā, pono paha, ʻo ia paha ka pane, pono ʻolua e kiʻi i wahi poʻe Palani, hele mai a ʻai lākou i ka pūpū a pau. Pehea lā? Pehea lā, ʻeā. A, no laila, kaulana ʻolua i ka lawaiʻa a i ka hōʻolu kalo. ʻAe, i ko mākou manaʻo a manawa e noho ai i kēlā ʻāina o Kona, a lawaiʻa mākou ma kai, he ʻohana mākou ma uka. He māla kalo ko laila, hana i ke kula. Kēlā ka ʻano o ko mākou noho ʻana i kēlā manawa. Lawe ka poʻe. Ma uka ma kai, ʻae. Ma kai, ahupuaʻa. ʻAno ka noho ʻana o ka ahupuaʻa. ʻO wai ka inoa o kēlā ahupuaʻa? ʻO, ʻo Miloliʻi ka... Kapuaʻa. ʻEā, he ahupuaʻa nō ia. Kapuaʻa. ʻEā. E pili nō me Miloliʻi, e? ʻAe, aia ka, ka ʻāina kalo, aia nō i uka. ʻEā. Aia kahi lālā o ka ʻohana i uka, mālama i ke kalo. A mea mai ʻolua pili ana i kēlā wahi hōkele, mamake lākou e kūkulu i kēlā hōkele. Pehea lā ana? E, e kōkua ana lākou, e hāʻawi ana lākou i ka, ka iʻa i ka poʻe o uka? Kēlā kuʻu mea e kānālua, ʻaʻohe au hoihoi i kēlā, ke ʻae ʻana i ke kūkulu ʻana i kēlā hōkele. ʻEā. E. ʻO Me kēlā hōkele e hana ana lākou e mea uapo no ka no nā waʻapā. A i ko mākou ʻike o kēlā wahi o Kalae, makani mau ana kēlā wahi. I hea e hele ana kēlā poʻe waʻapā e lawaiʻa ai, a hele ana i Miloliʻi ma ka. Like pū ma ʻaneʻi, i Kewalo, e hele ka waʻapā i waho, pau. Huli. Nā Waiʻanae. ʻAe. Wahi mālie, eh? ʻAe. Hele i ka pohu o Waiʻanae. Wahi ka pohu o Waiʻanae. Like pū nō o Kaʻū. ʻAe, ʻae ma Miloliʻi he, he Mālie, pohu kēlā wahi. Mālie. Pohu mau ana mālie. Kēlā ʻano waʻapā ka mea a ma kēia hōkele. No ka lawaiʻa ʻana i kēlā ʻano waʻapā. No ka. Mālie nō paha me ka ʻano waʻapā no ʻike ʻoe i mea Honokahau, i Kailua. Ka ʻano waʻapā e kipa ai ka poʻe mea tourist e hele ai ka lawaiʻa, kēlā ka poʻe. Kēlā hana ka poʻe e lawe ana. Kēlā kuʻu manaʻo. ʻEā, hele lākou i nā wahi i lako ai ka iʻa, ʻeā. Hele lākou, ua loʻo aku nei kā lākou kālā mai ka tourist, eh? ʻEā, ʻae. Poʻe e lawaiʻa, ʻae. Inā ʻaʻole iʻa, ʻaʻohe kālā. ʻEā, ʻaʻole hiki ke ʻai kālā. That's why kuʻu mea ke noʻonoʻo au i ka ʻano o ka lawaiʻa ʻana kēia manawa, a lawaiʻa ʻoe me ka waʻapā, me ka mīkini. Ka wā ma mua ko mākou ulu ʻana i laila, lawaiʻa mākou ma ka waʻa. Yeah. Hoe. Hoe. ʻAʻohe mikini. ʻAʻohe mikini. A me kēlā Kēlā peʻa. Peʻa. Kēlā peʻa. Peʻa. Yeah, ma mua. Maopopo māua i kēlā ʻano hana, hana mākou nā kūpuna. Hele mākou, haʻalele mākou i mea i Miloliʻi, hoʻi mākou i Kalauna Mauna. A ma laila kekahi manawa i mālie mai, a kaʻa mākou i ʻō i mea kau nā Pōhue. Huli ʻoe, huli e Pōhue, ke mālie, ʻai ma laila ka iʻa. A pehea ka mamao mai Miloliʻi aku a Pōhue? He mau mile? No 30, eh? 30 mile? No. 13 maila. 13. Yeah. ʻO ia. Ma laila, hele mākou. E. I ka lā mālie. Lā mālie. Ke hele mākou, ke hele ma laila, ua maʻa, maʻa nō nā kūpuna, pēlā nō mākou, ke nānā aku ʻoe i ke ao, nānā aku ʻoe i ka pā mai ka makani, a iā ʻoe nō i ka noʻonoʻo, a hiki nō ʻoe ke kaʻa i kēlā, i ka, i kēlā makani. Ma o. Maikaʻi ka iʻa ma laila. Oh, ka, ka hana o ka lawaiʻa ʻana. Ka ʻuʻu. Ka ʻuʻu. ʻUʻu. Ka pō, eh? ʻEā. O lawaiʻa ʻoukou i ka pō ma laila kekahi. Na ka kaka, ka lā, yeah. Ka lā, kaka. Aia ma mua aku i kēlā manawa kaʻa mai ka waʻa pā, eh, maopopo ʻoe i ka manawa kū kākou me ka waʻa i Kalauna Mauna, pau, nākiʻi, nākiʻi mai ka waʻa, ka waʻa pā iā mākou i ka, i ka koaʻa, a huki ʻia e mea, pae ʻoe i Kauna a Pōhue, a haʻalele, haʻalele ʻia mākou ma laila, a i ka pō kēia. Ka ʻano o ka lawaiʻa ʻana, puhi kukui, a me ka kamakoi me ka kākele. Kākele ka ʻano ka makau kēia manawa, ʻike ʻoe i ka ma mua o mākou, nā poʻe Hawaiʻi a kākou, ʻike ʻoe i ka, i ka mea, ka huluhulu o ka puaʻa, a hauhoa ʻoe i ka makau, a he kākele, kākele ka ʻano o ka, o ka lawaiʻa ʻana. Hele ʻoe i ka pū. Nākiʻi ʻia ka hulu ma luna. ʻAe, ka hulu, mea, i ka makau. ʻAe. ʻEā. Hoʻomaʻamaʻama aku ʻoe i ka mea, i ka kukui. Maʻamaʻama ʻoe i ka kukui a lana mai i ka mea, ka ʻuʻu. Kākele aku ʻoe i ka ʻuʻu pēia nei. ʻO ia, a huki wale. Huki, huki wale nō, huki wale nō a. A he mau nō ke, ke, ka makau, yeah. Makau wale nō. ʻAʻohe mea pili i ka makau, ʻaʻohe maunu, maunu. ʻAʻohe, kēlā hulu, hulu puʻa, hulu puʻa wale nō i ka hoʻowili. Ah. Kēlā ka ʻano. Ai, hoihoi hoʻi. ʻAe. Aia kēia wahi o Pōhue ma ka ʻaoʻao ʻākau hoʻi o Miloliʻi, ma ka hema? A, ma ka hema. ʻO ia? Oh. ʻOi ʻoe mea i Kaʻū. ʻO ia, hele ʻoe me Kalae. Pili koke kēlā. Kēlā ka wahi e makemake nei lākou e mea kūkulu ai i kēia hōkele nui. Hōkele nui. ʻO Hawaiian Riviera. ʻAe, kēlā Hawaiian Riviera. Inā e aia ka Riviera ma Palani. Mai Lebanon. Ma Lebanon? Yeah. ʻAe. He, ʻōlelo mai ʻoe, he, he aʻa wale nō ko laila, ʻaʻole kēlā he ʻāina uluwehi, ʻeā? He ʻāina maloʻo hoʻi. ʻAe, ʻae. Akā naʻe, me nā mīkini o kēia poʻe haole, auē. Huki wale ʻia Huki wale ʻia. ʻAʻohe wai kēlā wahi, yeah. ʻAʻohe wai? ʻAʻohe wai. Pehea lākou e lawe mai ai i ka wai? Mai, mai uka mai? A, a ua ʻeli lākou, ua ʻeli lākou i ʻeli wai. ʻEā. Ua loaʻa nei paha. Inā ʻaʻole i loaʻa kēlā wai, ʻaʻohe lākou e hiki ke kūkulu i kēlā mea, i kēlā hōkele. Kaulana lākou i ka, ka wai paipa. Hiki ke lawe ʻia mai kahi mamao loa. Pehea lā, wai kai paha? Ko ʻoukou wā kamaliʻi, ʻanakala, a e hoʻo, e hopu ʻoukou i ka wai, mea kēlā ʻāina, ʻāina maloʻo, e? ʻAe, wai, wai i ka ua wale nō. Mai ka hāwai, mai ka hāwai o ka hale. I loko ka pālala. ʻO ia. ʻAe, mai ka ua wale nō. ʻAe. Pehea ma kahakai ma nā ʻāpapa, ʻaʻohe loaʻa ka wai maʻemaʻe ma kahakai? ʻAe, loaʻa, loaʻa nō, loaʻa nō ka wai maʻemaʻe. Kai ʻoe a kai, kai, kai make. Kai make. He, he, So kēlā ka, pēlā pū i kēlā ʻano lawaiʻa a kākou i, i lawaiʻa ai. Kēia manawa, lohe ʻole ʻoe i kēlā ʻano lawaiʻa, ka lawaiʻa palu. I ka wai palu. E, palu. He kēlā ʻano? Mai, mai ka heʻe mai. Ka maunu. No, ʻaʻole. Ka ʻalaʻala. Oh, yeah. Kēlā ka maunu, ka ʻalaʻala o ka heʻe. E pehea, ʻokiʻoki ʻia a kīloi ʻia i ke kai? ʻAʻole, loaʻa ʻoe i ka ʻalaʻala o ka heʻe, a kaulaʻi aku ʻoe i ka ʻalaʻala, a pau. Pulehu aku ʻoe, pulehu, pulehu mua ʻoe. A mai laila, a iā ʻoe nō e hoʻokomo nā mea e makemake ʻoe i hoʻokomo, kai paha, nīoi paha, nēia mea. I lemona. ʻO lemona paha, wiliwili ʻoe. ʻOno i ka iʻa. Oh, ʻono. ʻOno. ʻAi ʻoe me ka nīoi a me ka poi. Ka ʻano o ka makau e he keʻa, ʻaʻohe, you know, he keʻa ka ʻano o ka makau, ʻaʻohe kēia makau e mea wili ai penei. Hana ʻoe a ma ka, ma ka ʻēlau. Keʻa aku ʻoe ma laila no ka mea e ʻai mai i ka iʻa, ʻaʻohe, ʻaʻohe he nahu mai o mea, he mea nalinali aku nō, e, ke nali aku ke, ke mea, a hanu ʻo ia lākou i kēia ʻalaʻala, a hele lākou a pili a nalinali aku, a paʻa i ka ʻelele, a me ka lipu. A kēlā ka ʻano. He ka iʻa, iʻa mānini, e? Mānini. Maiko. Maiko. Kole ma ka onaona. Kole ma ka onaona. Kēlā ka ʻano o ka lawaiʻa ʻana. Kēia manawa, ʻōlelo aku ʻoe i ka poʻe ka kele i ka lawaiʻa palu. ʻAʻohe lākou ʻike he aha lā kēlā ʻano lawaiʻa ʻana. Eia. ʻAʻole wau ʻike. ʻAʻole wau. Inā ʻaʻole wau he lawaiʻa maikaʻi. Yeah. Kēlā. A kēia lā, ua hoʻolaha ʻia kēlā ʻike huna. Aloha ʻino. Pēlā pū nō me ka kākalaheʻe. Kekahi manawa ʻike ʻoe i ka poʻe kēia manawa me kēlā papa, papa heʻenalu me ka lila mikini i hope, hele lākou, e. A i Waiʻanae, e? I Waiʻanae. He aha kēlā ʻano mikini o hope? E mikini liʻiliʻi nō, outboard motor nō hoʻi. Oh, kēlā mea, ʻeā, ʻeā, kēlā. So, kēlā ʻano lawaiʻa, kēlā ka ʻano lawaiʻa a nā kūpuna a mākou i lawaiʻa ai. I luna ka waʻa. I luna ka waʻa. I luna ka waʻa. No kēlā mikini liʻiliʻi. Kēlā mikini, ʻaʻole, he hoe wale nō. Hoe wale nō. Hoe manaʻo wau, ʻeā, hoe lākou. Hele lākou i Kaʻili, Kaʻili, o ka mea, you know, ka aho. ʻEa. Ke kēpau he pōhaku. Hoʻowiliwili ʻoe i ka pōhaku a hoʻokuʻu aku ʻoe a hemo ka pōhaku a na ka iʻa nō e ʻai mai i ka manu. A ke lawaiʻa kāʻili ana kau nō ʻoe a kēlā manawa nō a e nānā aku ʻoe a ʻike ʻoe i ka heʻe, hoʻokuʻu aku ʻoe i ka mea i ka ka kakalaheʻe. Kakalaheʻe. ʻO ia kēlā ʻano pōhaku me ka makau. A kēlā manawa ma mua loa, he pōhaku me ka mea ka leho. Me ka leho. Me ka leho a me kēia makau, makau pālua. A i kuʻu manaʻo, a loaʻa kēpau, a hana lākou me ke kēpau. But kēlā ka ʻano lawaiʻa. Hoʻomaopopo nō au i ka pōhaku, i ka ʻupena kuʻu. Ka wā ma mua ka poʻe ʻupena kuʻu, ʻaʻohe kēpau, he pōhaku ka kēpau a mākou. Ka ʻupena kōpā kupuna, yeah? Yeah. He ke pōhaku ko ʻupena kuʻu. Yeah. Hoʻomanaʻo nō au i kēlā manawa o mākou ke kau mai ka akule i mea i holo malino i kēlā kēlā ʻāina ma laila. A ke hoʻopuni lākou i kēlā akule, paʻa kēlā akule, ʻekolu lā wale nō ka mālama i ka akule i loko o ka ʻupena. Pau ka ʻekolu lā, hoʻokuʻu hou ka iʻa. ʻAʻohe lawe palu. Oh. No waiho no ʻekolu lā. ʻEkolu lā. ʻAʻole huki ʻia. Huki. Na ka poʻe e hele mai, lawe ʻoe i ka iʻa. Yeah. Ke koena hoʻokuʻu ia. Koena hoʻokuʻu. ʻEkolu lā hoʻokuʻu hou. Kēia manawa, huki a, huki a pau. Yeah. ʻO ia nō, e. Ua ʻike au i kēlā ʻano noho ʻana, i ka mālama i ka, i ka koʻa o ka iʻa. Yeah, e. ʻAe. Pehea lā inā kūkulu lākou i kēlā hōkele ma laila, e ʻeli ana lākou i kēlā, i ka ʻāina, ʻeā? E pehea ana, hele kēlā lepo i loko o ke kai a. Pehea lā, yeah. Kēlā ka pilikia, kēlā. ʻAe, ʻeā. Hoʻokuʻu ʻia ko lākou, ka wai lepo i loko o ke kai e pau ana ka kohola. Ka pili ka, eh, yeah. Ka moku nui, eh? I ka pili ka moku nui ma laila, a pehea, hoʻokuʻu au Hoʻokuʻu kela. ka mea ʻaila. Ai, ka ʻaila. Lepo nō hoʻi o ka moku. Yeah. Mamake lākou e hele i ka moku nui like me ke kūʻokoʻa me ka, he aha ka kumu kānāwai, ka independence, kēlā ʻano o ka mea nui. Ai. Makemake nei lākou e kū ai i laila. A pēlā e ola ai kēlā hōkele i ka lawe nui ʻia mai o ka, ka poʻe Pēlā ke ola ai. ʻAe. ʻAe, ua ʻike mua paha ʻolua i kekahi mau wahi me kēlā kūkulu ʻia ka hōkele a pau ka lawaiʻa ʻana ma laila ma muli o ka ka lepo i loko o ke kai. ʻEā. Nui, nui kēlā pili. Hoihoi ʻole loa au i kēlā, kēlā nui. Oh, yeah. Mina, mina. Pehea lā, pehea lā ʻaʻole hiki lākou ke weho, weho wale nō lākou i kēlā wahi. ʻAe, he wahi, ʻae. Kākaʻikahi ka poʻe wahi koa, ʻeā, me kēlā. A ua kani ka hapalua hola pono e hoʻolaha ʻia ka hola, a laila hoʻi koke mai kākou. ʻEā. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, eia hou hoʻi kākou. Eia hou? ʻAe, kala mai, ʻaʻole wau ʻike pono. Nānā mau wau kēia papa pihi. ʻAe, ʻaʻole maopopo loa iaʻu. A, now, lawaiʻa mau ʻolua ma Waiʻanae kēia mau lā? Aia kēia mahina aku, a hoʻi ana māua i ka lawaiʻa i Waiʻanae. ʻO ia, e a pehea ka lawaiʻa ʻana ma laila? Maikaʻi nō. Nui nā moku kēia manawa, ʻeā, nā waʻapā, nā moku, nā nui ka poʻe e lawaiʻa ana ma laila. Nui ka waʻapā liʻiliʻi. ʻO ia. Mai Honolulu mai. Mai Pearl City mai, Wahiawa mai. Hele nō. Hele ma ka wahi pahu. Kela, ʻae. Mahaliʻi ua tū. Mai mahaliʻi. E pehea, noho paʻa ka moku, ko lākou moku a waʻapā ma Waiʻanae, a i ʻole huki ʻia i. Huki, huki ʻia i. Lawe i ka hale. I ka hale. A, a kalaiwa aku lākou i Waiʻanae, komo i kēlā hono hou, kēlā, he, he awa kēlā. ʻAe. A, hoʻomanaʻo wau ke kūkulu ʻana i kēlā awa, ua noho wau i laila i kēlā manawa. A ua namu hoʻi ka poʻe lawaiʻa. Ka poʻe lawaiʻa mau. Mau, ʻae. Yeah. A ka poʻe lawaiʻa no ka hoʻonanea, ua hauʻoli loa lākou. Yeah. Ua nele lākou i kahi kūpono e kau ai ka kēlā waʻa. Akā, nui ka lepo i loko o ke kai i kēlā manawa. A ua ʻōlelo ʻia mai ʻai ka iʻa, ka iʻa o ka ka hāpapa. No ka mea, kupu kēlā, kēlā ʻano limu, he aha, he aha lā ia? Kēlā pilikia, kua Ciguatera ka. Ciguatera ke manawa. ʻO ia ka ʻōlelo, mai ʻai kēlā iʻa o ka hāpapa. Iʻa kahala, yeah. Ke kahala. Poʻou, yeah. ʻO ia nā mea ʻai i kēlā ʻano limu. ʻAe, ʻae. ʻŌlelo ʻia he limu ʻano he uliuli hoʻi, ulu i ka wai lepo. Ka kahala ʻai ka iʻa liʻiliʻi, yeah. ʻO ia ke kumu. Na kēlā iʻa, kēlā pua iʻa paha e ʻai i kēlā limu. Ua, ua ʻike ʻia kēlā pilikia ma Tahiti. A koʻu noho ʻana i laila, ua ʻōlelo lākou ma muli o ke kūkulu nui ʻana, ma muli o ka lepo i loko o ke kai, ulu kēia ʻano limu ʻano ʻē, ʻai ʻia i ka iʻa, ke ʻai ke kanaka i ka iʻa, make kekahi. ʻEā. He mea, a ke, inā ʻeli lākou i loko o ka hāpapa, i loko o ke koʻa, hoʻopilikia i ke koʻa a ulu kēia mea. A mea mai ʻolua, ua hele aku ʻolua i Tahiti, ʻeā? Tahiti, ʻeā. Kēlā makahiki. 95. Kēlā ka mau makahiki a mākou e kū mau ana i kēlā ʻāina. ʻO Tahiti. Tahiti. I hea hou aʻe? A. Makui. Taiohae, Nuuhiwa. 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 Nukuhiwa. Aia nō ma Marquesas, ʻeā? Aia i Marquesas kēlā, ʻae. A me nā Tuamotu, kēlā moku Tuamotu. Pae mākou i Tuamotu. Moku, moku papa, ʻeā? Moku. Moku papa, ʻeā. Rangiroa, Rangiroa, Raroea. Raroea. ʻO ia nā wahi lo, he loko hoʻi o, o loko, he, he wahi, he aha lā, koʻa wale nō, ʻeā, kēlā ʻano. Ka koʻa i waho, ʻe? Koʻa i waho, koʻa i waho a, a ʻai loko ka mea, ka ʻāina. ʻEā, e loaʻa ke kai i loko, ʻeā? Kai i loko, ia. Kai i loko. Now, he kanaka lawaiʻa hoʻi ʻolua, ke hele ʻoe i kēlā ʻano wahi Tuamotu e loaʻa kēlā kai i loko, aia anei ka iʻa i loko o laila? ʻAe, hiki i loko ka iʻa. ʻO ia? Oh, ʻaʻole. Ua manaʻo wau paʻa kēlā kai i loko, hele a ikaika paha ke kai, ʻaʻole. ʻAʻole, ʻaʻole. Like hoʻi ke kai i loko a me ke kai i waho. Yeah, like nō. Manaʻo nō paha kēlā manawa a kau a kākou i hele ana i mea Point Venus, i Tahiti. Oh. Ia hoʻopuni ana kēlā ka ka poʻe Tahiti i ka mea i kēlā i i tiatu. Tiatu. Yeah. Eh, me rahi. I loko. Me rahi. I loko loa. Hoʻopuni ʻia me ka ʻupena. Me ka ʻupena. Oh, ia. A just huki wale ʻia. Ah. Hoʻopuni. Hoʻopuni ʻia. Ka waʻa. Yeah. Pae mai me ka waʻa ma ka ʻaoʻao a pae ai i ka mea i ʻupena. ʻUpena. A laila, hoʻopuni ʻia ka ʻauna iʻa a huki wale ʻia. ʻEhia waʻa no kēia hana? 20, 30, nui ke ua. Oh, yeah. Because mai waho mai paha i pili ai i kēia aku i loko loa. Oh, oh, yeah. No lākou nō i ʻōlelo kekahi manawa pā mai ka ke aku i loko loa. Pā i loko, hoʻokahi hola. Yeah. Ha, kekahi manawa, e kala, kekahi hola, hapa, a hele i waho, hele i waho. Oh, no laila, pono e ʻeu aku, ʻeā, miki a. Ke komo mai nō i loko, a ua, ua mākaukau lākou. Ua mākaukau lākou. Me ka ʻupena, me ka waʻa. Ai ke, ai ke mea noho nei ka, ka waʻa me ka ʻupena i, i ka mea, i ka pae. Komo mai kēlā aku, a hoʻopuni ʻia, hoʻopuni ʻia ke aku. Ma Point Venus hoʻi kēia, kēlā wahi a Captain Cook. Kaulana iā Captain Cook. Point nō hoʻi ka, ka inoa o Tahiti, kēlā wahi. Point Venus, ʻae. ʻAe. Matawai. Matawai. ʻAe, Matawai. ʻO ia ia, ia. A ua hele aku nō no ka lawaiʻa ʻana, a no ka hoʻonanea, he aha lā ka hana ma laila? A ʻo mākou hana, he halaka walaʻau o ke research vessel, scientific ia nō hoʻi. ʻO ia, a ma muli o ka ke aupuni pekelala? O ke aupuni federala. E, a ua hele nō i Marquês kekahi? I Marquês, hele i Marquês. Hoihoi wau i kēlā wahi, ʻaʻole naʻe wau i ʻike maka. Pehea ke ʻano, pehea ka hiʻohiʻona o kēlā ʻāina? Ua like loa nō me Molokaʻi, Hawaiʻi nei, ke nānā aku ʻoe i ka ʻāina. ʻAno liʻiliʻi. ʻO liʻiliʻi. ʻAno liʻiliʻi. Ah, ʻeā, ʻeā. Pāpali hoʻi. ʻAe, Nui ka pali, ʻeā. Nui ka pali. Pēlā, ʻekolu kaukani e. ʻOi. Pali o paha, ʻeā. ʻO ia, ʻekolu kaukani kapuaʻi kiʻekiʻe. Kapuaʻi, ʻeā. Kohu like me ka ʻaoʻao Koʻolau o Molokaʻi, kēlā ʻano kūnihi hoʻi ka pali. Like nō me Molokaʻi. ʻEā. A nani, nani ka ʻāina ke nānā aku ʻoe, ʻaʻohe maloʻo i mea ʻāina. Nā, nā ʻaoʻao a pau, ʻaʻole like me Hawaiʻi nei kahi ʻaoʻao he, he ʻaoʻao maloʻo. Maloʻo, ʻaʻole. Oh, Nui ka ua. Nui ka ua kēlā wahi. ʻEā. Pehea, loaʻa nei kēlā makani Kamoaʻe, ka makani mau? ʻAʻole. ʻO ia paha ke kumu no kēlā. Tuamotu, kekahi manawa, a Tahiti, kekahi mai, but Nuku Hiva, ʻaʻole. ʻAʻole. ʻAno, mālie. Mālie, yeah. ʻAʻole huhū loa ka kai kēlā wahi. Ah. A nui paha nā waha, nā wahi e pae ai, nā hono me nā awa o laila? Yeah. Yeah. Loko. So, ua hele ko, ko moku. He moku nui ko ʻoukou, kēlā research vessel Yeah, hoʻi. he moku nui. Yeah. Yeah. Ah. ʻO, ʻo ʻAnakala Walter, ka mate ʻo ia, a pau, kapena ʻo ia i kēlā moku nui i kēlā manawa. ʻO ia ka. Kona hana hope kēlā, kapena i kēlā, i kēlā moku. A he aha kāu hana ma luna o kēlā moku? He, A, he hana i ka mea, ka deckhand hoʻi. ʻO ia hoʻi. Yeah, deckhand. I nā ʻano mea, a lawaiʻa pū nō. He lawaiʻa. Hele ʻoukou lawaiʻa i nā wahi like ʻole. Lawaiʻa i nā wahi like ʻole, lawaiʻa a pau a kui me ka mea, me ka helu i ka iʻa a hoʻokuʻu hou aku. Kēlā ka hana. Oh, ʻo ia ka hana. So, hoʻopili kahi wahi iā lepa. Kū a me nā kua. Kui nā, he ka helu hoʻi. A waiho wale, hoʻokuʻu hou. ʻAe, ʻaʻole ʻoukou. Kekahi lā, a hoʻokahi kaukani, kui ʻia. A hoʻokuʻu hou ʻia. ʻAʻole ʻai ʻia kekahi. Oh, yeah, kaulaʻi. Nana, nīnau aku ʻoe ke kū kā kākou i mea i Tuamotu i Marquis, ke ke hāʻawi ka iʻa, hao, hauʻoli loa lākou. Lākou. O hāʻawi i ka poʻe kanaka o laila. Yeah, hoʻokahi manawa e hea la ʻahaʻahi me mai Manning. I luna ʻoe me ka Manning, eh? Ka Manning kēlā manawa ka ʻahi i pili mai mākou me ʻoukou me ka Gilbert. Yeah, i Taiohae. Taiohae. E hea la ʻai? Nui ka ʻai. Hāʻawi i ka poʻe, hauʻoli loa lākou. ʻAi. Hauʻoli. ʻAe. Ke, ke hana mākou i waho a ke, ke manaʻo mākou e hoʻi ana e, e hoʻomaha i loko, a mālama mākou i kēlā iʻa. Hoʻihoʻi lawe no ka poʻe, ʻeā. ʻAe, a hauʻoli loa lākou. A hauʻoli lākou. Like pū me ka ʻako, kekahi manawa loaʻa mākou, ʻelima, ʻeono kaukani. Hāʻawi pau loa iā kēia poʻe. ʻAe, ʻae. Pāʻina nui. ʻIke lākou ka waʻapā o mākou. Gilbert, Charles H. Gilbert. ʻO ia ka inoa? Yeah, the inoa o kēia waʻapā research. No, kamaʻāina lākou i kēia. Yeah, ʻike lākou i kēia waʻapā. ʻAe. ʻO ko ʻoukou inoa kapakapa ʻo Kanakaloka. Kanakaloka ka mea hāʻawi makana. ʻAe. Like nō me Pepeʻite, lawe lākou i ka iʻa no ka kahokopila. I loko o ka, i makana no lākou? Hāʻawi mākou i lākou i ka iʻa. Ah. Lawe lākou i ka kahokopila, hānai ai ke poʻe i ka kahokopila. Kēlā poʻe maʻi ʻole. Hoihoi kēlā poʻe iā mākou ke kū ko mākou moku i laila. ʻAe, ʻae, ʻaʻole lākou kūʻē i ko ʻoukou lawaiʻa ʻana i nā haʻawi like. ʻEhia lā manawa a kākou i komo ana, ʻelima, ʻehiku, ʻewalu paha manawa i komo ai i kēlā poʻe ʻāina. ʻO ka makahiki? No, ʻae, ʻaʻole ka makahiki. Kēlā mau manawa a mākou i hana ai. Maybe. Hele, hele nō. Pehea wau, pehea 15 manawa. Nui ka manawa. Holo i laila. Hiki mai kēlā wahi. E, pehea ke ʻano o ka poʻe Marquess? Kohu like lākou me ka Hawaiʻi? Like. Like. Like, yeah. Like nō. ʻOluʻolu ka. ʻOluʻolu, hauʻoli. Ke nānā aku au iā lākou, hoʻomanaʻo nō au i kēlā manawa ma kā mākou e ulu ana, wā liʻiliʻi. Kēlā ka ʻano nō e ka noho ʻana. ʻAe. Kēlā ka ʻano ka noho ʻana. Pehea ka noho ʻana ma laila? He kūlana kauhale ko laila, a i ʻole wahi kaona liʻiliʻi? He aha ke ʻano o kēlā wahi? ʻAʻole. Kūlana hale wale nō ma ʻaneʻi a ma ʻō ma ʻaneʻi. Eia ʻekolu kekahi manawa, no, kekahi wahi a ʻekolu, ʻehā haneli poʻe. ʻO ia. ʻAe, ua mea mai ʻolua, ʻeono kaukani wale nō kanaka ma laila, ʻeā? ʻElima. ʻElima. ʻElima kaukani. Ke manawa a pehea lā, ʻeono paha. ʻEā, ʻano liʻiliʻi kēlā. I ke au kahiko, nui ʻino ka poʻe laila, like me ko Hawaiʻi nei, ʻeā? Yeah. ʻElua haneli kaukani ma mua. Pehea lā e emi ai ka helu a ʻelima kaukani? Pau ka make. A kekahi, kohu like me Hawaiʻi nei, loaʻa kēlā ʻano maʻi, hoʻolaha. Maʻi pupuka. A me kekahi, ua kamaʻilio kākou, ua kī ʻia kekahi, ʻeā? Poʻe kaua lākou, kaulana lākou i ke kaua, a kī wale ʻia e ka poʻe ʻAmelika? ʻEā, poina. Paniola. Paniola, ʻeā. ʻEā, me A me ka poʻe ʻAmelika, yeah. A kekahi, na ua ʻōlelo mai ʻoe, ua launa ʻoe iā Kekela, he mau kekela ma laila. Kekela, kekela ma laila. ʻAe, ʻo wai lā kēia kekela, hiki ke wehewehe mai he poʻe. Ke kekela hoʻi no mai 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 Honolulu mai ai. A ua hele aku i laila. Hele i laila, misiona ʻo ia i laila i kēlā. Kahuna pule. Kahuna pule, eh? ʻAe, a noho. ʻAʻole misiona, kahuna pule. Ah, ʻae. Noho ʻo ia, kahuna pule ʻo ia i laila. A ua noho lōʻihi ʻo ia i laila? ʻAe, noho lōʻihi. A hānau kāna poʻe keiki, hapa Hawaiʻi, hapa Marquess. ʻEā. ʻAʻole ʻo ia i lawe aku i kāna wahine mai Hawaiʻi aku? ʻAʻohe au maopopo inā i lawe mai Marquess mai. Mai Marquess. Male paha ʻo ia i kekahi ma laila. ʻEā. Hānau keiki a ulu a. ʻAe. No laila, he ʻohana nui ʻo Kekela ma laila. ʻEkolu haneli ai. Poʻe moʻopuna kua a kualima paha kēia. Because hoihoi nō ʻoe ke kū mākou ma laila, a kamaliʻi, kekela, kekela, Hawaii, Hawaii, kekela. E wahi mātou, e kekela. Hawaii mātou. Mātou, mātou. Kekela ka inoa ko lākou. Kela ka lākou inoa, kekela. Kekela. Hawaii. A ʻike lākou, ʻōlelo mai ʻoe, maopopo iā lākou ka moʻolelo, kēlā kekela, no Hawaiʻi mai ʻo ia, he hapa Hawaiʻi lākou. Hoihoi. Kala mai ka pahi. Auē, nui kēia kolekole a kākou. Nei. Pehea ko lākou ʻōlelo, ʻano like me ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, like. ʻAno pili. ʻAno pili. Ko mākou hoʻolauna me mākou, ko mākou manawa ma laila, hiki nō mākou ke ke kamaʻilio pū me lākou a maopopo pū. ʻAe. ʻAno like nō. A kū nō mākou i mea i Bora Bora, i Huahine. ʻAno like ka ʻōlelo. Tahiti, nani kēlā wahi. A no ʻAnakala Walter i nei, a puni ʻo ia i kēlā poʻe ʻāina i laila. Puni, puni loa ʻo ia i laila, i, i Kamoa, i mea Sri Lanka. Auē. Puni ʻo ia kēlā wahi. Wow. Tonga. Tonga. Ua hele ʻoe i Samoa, Tonga. Hele ʻoe i Samoa Komohana, ka ʻaoʻao Sawaiʻi, ʻUpolu. Oh, yeah, yeah. Pehea ka poʻe o laila? Maikaʻi. Maikaʻi ka poʻe Kamoa. Yeah. Mai kēlā wahi. Yeah, Sawaiʻi. Yeah. Maikaʻi ka lawaiʻa ʻana? Oh, Marquis maikaʻi loa. Marquis ka mea maikaʻi loa. Oh, yeah. Oh. Marquis nui ka iʻa o laila. ʻOi aku ka iʻa ma. Hele aku nei wau kēia honua Niue. ʻIke ʻoe Niue. Oh, ʻo ia nō Micronesia hoʻi kēlā. ʻAʻole, ʻaʻole. Niue. Niue. Poʻe. Pili, pili iā Tonga. But. Oh, yeah. Moku liʻiliʻi. E, e, e Maori lātou, lākou. Oh, yeah. Yeah, like pū me poʻe Rarotonga. mai Rarotonga. Yeah. Oh, yeah. Hele aku nei wau iā, iā Rarotonga. Kohu like ka, ka ʻōlelo me ka poʻe Maori. Yeah, yeah, yeah. yeah. Like me ka ʻōlelo ka poʻe Maori. Oi. He New Zealand nō lākou. Oh, yeah. Yeah. Hoi, hoi. Like, ʻāina like pū me Niʻihau. ʻO liʻiliʻi. Yeah, ʻano liʻiliʻi. Maybe nunui li. Nui aʻe. Nui aʻe, ʻano nui aʻe, ʻae. Hoʻokahi haneli square mile. Oh. Niʻihau e hiku, e 70. 70 paha, yeah, ka nui. Pehea ka loaʻa ka ʻāpapa a puni kēlā moku? ʻAʻole. Pali wale nō. Ai, pehea lākou e ola ai? Huhū ka lā, ka poʻe o Niue, huhū me iā, iā Captain Cook. Oh, yeah. Ka ʻōlelo ʻana he Savage Island. Yeah, yeah. Oh, So, he, he mana, huhū nō lākou. Yeah. Huhū lākou iā Captain Cook. Kūʻē ai ʻo Cook, Cook iā lākou, eh? Savage Island. Savage Island. ʻAe. Ke aha ʻoe i kapa i kēlā moku o Savage Island? ʻAi paha, ʻai kanaka paha ka poʻe o laila? ʻAʻole. ʻAʻole paha. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAʻole ʻai kanaka kēlā poʻe. A, Kona komo, nānā ʻana. komo aku nei ʻo Cook, a ua lohe ka poʻe o Niue, ua ʻike lākou he mea maʻi. Nui ka maʻi o no, ka moku. Akamai ʻAʻole lākou. ʻae lākou i ʻae iā lākou i pae mai. Pae mai, ʻae. ʻAe. Kēlā. Pili mai ʻo Captain Cook me ka waʻapā liʻiliʻi, kilo i ka pōhaku i lalo. Iā lākou. Kēlā. Hiʻu ia ka pōhaku, e? Me ka pōhaku. Hiʻu ia me ka pōhaku. ʻAʻole lākou makemake iā lākou e pae mai Pae i uka, mai. e? Yeah. Nui ka maʻi ma luna ka waʻa. Waʻapā, a moku. Pehea kēia manawa, aia lākou ma lalo o ke aupuni Pelekania? A, Aotearoa. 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 Oh, ia? Yeah. Yeah. New Zealand. He Pelekania ke, a, paha. O maikaʻi pēlā paha i mau nō ko lākou ʻano, ko lākou loina ma kēlā moku, ʻeā? Ua kūʻē lākou i kēlā poʻe hou o Cook Kēlā mā. poʻe poʻe mālama lākou i ko lākou ʻano kono ai, e? He aha ke ʻimi i ka ʻano kono ai. ʻAʻole like me kākou kēia manawa, ʻano, ʻano loli aʻela ka noho ʻana, ʻano poina ʻana ka, ko kākou ʻAihue ʻia. Ua ʻaihue ʻia. ʻAe, hiki. Lilo i ka ʻāina, i ka lāhui malihini. Minamina, ʻeā? Yeah, minamina. Nui ʻino ka poʻe lā pae malihini kēia manawa, yeah. Ma ʻaneʻi, ma Hawaiʻi nei, ʻae. Hawaiʻi, me nui. Aloha nō. So noho ʻolua ma Honolulu nei kēia manawa? Yeah. He aha ka ʻolua, um, ʻaʻole ʻolua haʻo ka lawaiʻa ʻana ma Honolulu nei, ʻaʻole hoihoi loa, eh, ma Waiʻanae wale nō paha, eh? Loaʻa ʻo Pelu māua a kekahi manawa hele, hele nō i ka mea i ka kūkaula ahi, Ahi. kūkaula ahi. A ma mua hele a mea, alualu i ka mea i ka, i ke ahi a kēia manawa, ʻaʻohe mākou hana kēlā mana, kēlā ʻano, nui ke kālā o ka kakalina. E, Hahai aku i ka mea, kahuli aku o ka kahuli o ka mea, o ka ahi. Pipiʻi loa. Ke alualu aku ai i ke kāhuli, ʻaue, inā loaʻa ʻole ka iʻa, ʻaue, pau ka kakalina. A, pohō, e? Pohō, yeah. ʻAʻole māua hele kēia manawa no kēlā ʻano. Inā makemake māua e mea i kiʻi i ka ʻai, a kūkaula mākou, e. A, Kaʻena, ai kaʻena. E. Nui ka ʻōpelu kēia wahi. Ma Kaʻena? Kaʻena, Waiʻanae, a i waho nei, i waho nei Honolulu, Waikīkī, Kalihi. Oh ia. Yeah. ʻO wai nā mokupuni ma Hawaiʻi nei a ʻolua i hele ai e lawaiʻa? Oʻahu nei? Pau. Ua, ua hele no nā wahi a pau, nā moku a pau. Pehea ʻo Niʻihau? Ma mua, ma mua. Niʻihau, hele ʻo ia i Niʻihau a e lawaiʻa. Hoʻokahi manawa wale nō. ʻO ia? ʻO ia, hele ʻo ia. Luʻu wau i loko kai, hele i Kūkupu ʻōpihi, pau. Hoi ʻoe i ka waʻapā. Hoi i ka He waʻapā. ʻāina lako, lako i ka iʻa ʻo Niʻihau. Lako i ka iʻa. ʻAe. Nui ka ʻono aku ʻuʻu mehe. ʻAʻole, ʻaʻole mākou ma Niʻihau e lawaiʻa i nā iʻa o ke kai hohonu, you know. I loko wale Nui nō. loa ka iʻa ma ka ʻāpapa, e. Ma ka ʻāpapa, ʻae. Pololoi. Lawa loa nā mākou. Like pū ma Miloliʻi ma mua. Miloliʻi pēlā ma mua. Ma Miloliʻi? Yeah, ma mua nui ka iʻa. Kiʻi ʻoe ka iʻa, ka ʻano iki iʻa a ʻoe e makemake ai. Inā E ma ka makemake ʻāpapa, ʻoe. ʻoi aku ka ʻono nā iʻa ma ka ʻāpapa e. Ma mua nā iʻa ma ke kai hohonu me ka iʻa ma ka ʻāpapa ʻai limu e. ʻAi limu, ʻae. Kaʻu iʻa punahele ʻo ia hoʻi ka ʻahole. ʻAhole. ʻOno wau kēlā iʻa. ʻAhole hole, ʻae. ʻAi maka. ʻAi maka, ʻae. ʻO ia ia. Aia kahi hoa kūkā ma ke kelepona kēia manawa. ʻAe, mamake ʻoe e aloha iā ʻoe. Oh. Ke kani mai nei ke kelepona. Kiʻi wau kēlā mea iā ʻoe. ʻAe, hui, aloha. Aloha. ʻO wai kēia? ʻO Momi kēia. Oh, he leo kaulana o kēia Ah, pō lohe aku nei wau puni nā ʻāina i, i mea ʻia kēia mau haumāna e walaʻau nei. Oh, ʻo Tuti, ʻo Tuti kēlā i walaʻau nei. Maikaʻi, pehea ʻoe? ʻO ia mau. ʻAʻole nō i ke lohe kou leo. Oh, hoʻi mai nei ʻo nānā au i ka hola. ʻAi, ʻai lākou nei ke walaʻau. ʻO wai nā hoa walaʻau kēia pō? ʻO ʻAnakala Eddie Kaʻanana a me Walter Paulo. ʻAe, nui kā ʻoukou walaʻau, ka, ka iʻa, ka hele ʻana, pehea lā? E, mea, Wahi moʻolelo paha kāu. A, ʻaʻole, a ua lohe aku nei wau, nui nā mea lawaiʻa koʻu manawa, ʻae, lohe aku nei wau kēia haumāna ʻōlelo nei hele ʻo ia i Kona, ʻo wai lā kēlā inoa ʻo ia i walaʻau mai nei? A, ʻo wai? A hiki iaʻu ke lohe. E, no, no hea ʻolua? No Miloliʻi. Kona. Kona. Oh, Kona. Oh, ua, ua kaʻapuni wau i Kona, 'cause koʻu pāpā, kāpena ʻo ia no ka moku ma, i hope loa, Claudine, Mauna Kea, Humuʻula. ʻAe. ʻAe. Maopopo au i kēlā poʻe moku. ʻAe. Nā poʻe ʻanakala kūpuna hana lākou i kēlā moku kuʻu manaʻo liʻiliʻi. ʻAe, koʻu pāpā kāpena ʻo ia. Pau kēlā wahi aʻu i hele ai. ʻAe. Oh. Humuʻula, Claudine. Claudine, yeah. Kāpena ʻo ia. Kauaʻi. Noho, noho mākou i Honoapo, Hoʻokena, nā, a nā wahi a pau. ʻAe, oh, aloha ka noho ʻana kēlā mau lā. Kū, kū kēlā poʻe moku i mea, i Honoapo, ʻAe. Hoʻokena. ʻAe. ʻAe. Kailiʻi o Kona. ʻAe, ua pau kēlā wahi aʻu i hele ai, ʻolua i hele ai i Sa, Tahiti, Samoa, ʻae, ua hele wau. ʻAe, ma, mamake wau, mamake aku nei wau e hele iā Nukuhiwa. ʻAʻole hiki iaʻu ke hele, 'cause kēlā hele ʻana ma, ma koʻu kane māua i hele ai, a kali ka moku, a ʻaʻole, ʻaʻole i loaʻa ka moku e hele ai because kēlā ʻāina, ʻāina Nukuhiwa, he ʻāina kēlā koʻu kupuna kāne. Kona inoa uh, ua loli ʻia Nuʻuhiwa. ʻAe, Nuʻuhiwa ka inoa o kēlā wahi, ʻae, pololei. A, but uh, pololei ka, ka inoa pololei Nukuhiwa. Nukuhiwa, ʻae. But ʻaʻale makemake koʻu kupuna kāne kēlā inoa, a loli ʻia ka inoa Nuʻu. Nuʻu, ʻae, ua lohe au. Ua lohe ʻoe? ʻAe, ʻo koʻu ʻohana kēlā. ʻAe, mamake aku nei wau e hele, but, uh, ua hala ka moku, a mokulele a hiki māua ke hele, a hoʻi mai nei i Honolulu. Kēia manawa, lele ka mokulele i laila i, i, i Nukuhiwa. Nukuhiwa. ʻAe, ua. Ma mua, hele ʻoe me ka, ma ka waʻapā peʻa. ʻO ia, a kēlā manawa ʻaʻale wau i maopopo, ne maopopo, oh, ma, makemake wau hele i nuna ka waʻapā pehea lā. Cause maʻa wau i ka kau waʻapā. Cause koʻu wā liʻiliʻi i Niʻihau wau e hele ai nā manawa pau. Koʻu pāpā, koʻu māmā ponoʻī no Niʻihau lākou. Lohe aku nei wau ʻo ʻoe walaʻau, a Kaʻapuni wau kēlā ʻāina. ʻAe, he ʻohana Nuʻuhiwa mākou. A, aloha nō kēia walaʻau ʻana. E aha ʻauē, a hiki iaʻu ke lohe. Ke kupu e, mālama e, e, yeah. Hui hou nō kēia hui ʻana. ʻAe, aloha ʻoe, hauʻoli. Aloha iā ʻoe, Tūtū. Ok. Aloha nō. E, aloha. Oh, kēlā ʻanakē. ʻOluʻolu ʻo ia. Nui kona moʻolelo. Kamaʻāina ʻolua iā ia? Kamaʻāina paha. Momi Wong. ʻAʻole. Kekahi manawa hoʻolohe au iā ʻoukou i kēia. Kipa mai ʻo ia ʻelua manawa. Mau manawa. ʻElua paha, yeah, ʻelua. Gee, ua holo ka hola. ʻAe. Pau ka manawa. Kokoke pau kēia papahana, hoʻokahi minuke koe. Wahi manaʻo paha kā ʻolua ma mua ka haʻalele ʻana, hoʻopau ʻana kēia, hoʻokuʻu ʻana i kēia papahana? Ka aloha aku i ka ʻohana paha, mau hoaloha. ʻOhana o Miloliʻi, ia a mua. Kaulana nō hoʻi ka ʻāina kēlā. Ke hoʻolohe nei paha ka poʻe ʻohana o Miloliʻi. Ke kolekole nei mākou i ka ʻāina o ʻoukou o Miloliʻi. Pehea lā ʻoukou, a ke ʻai nō paha ʻoukou ke mālama nei i ka ka koʻa, ka koʻa ahi, ka koʻa ʻōpelu, ka hānai ʻana, ka mālama pono. A mālama pono nō, aloha nō. Aloha nō. Aloha nō. Mahalo nui iā ʻolua. ʻAe. Kēia kipa ʻana. ʻAe, kēia pule aʻe, hui hou nō, aloha. Aloha nō.